Аслан Муслимович, поздравляем вас с назначением на должность руководителя департамента по связям с религиозными и общественными организациями. Хотелось бы узнать о планах работы департамента на 2020 год. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай деш долу белхаш беркате вайн массарна а дойла, веза сийлахь волчу Дала. Беркат доцунах, хайр доцунах Дала дуьненахь а, эхартахь а лардойла вай. Департаменте валале хьалха вай куьйгалхо Рамзан-Хьаьжас билгал а ваьккхина, центральный маьждигехь имамалла деш, вай, Дала гӀазот къобалдойла, хьалхара хилла паччахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долу маьждиг чохь, Нохчийчу дог бохуш долу маьждиг чохь, цу чохь имамалла лелийна ас. Цул тӀаьхьа цу чохь имамалла лелош юкъанна муфтиятехь болх бина ас. Дуьне дахарехь долу белхаш а, некъаш а заманца, хенаца хийцалуш ду. Замане хьаьжжина, хене хьаьжжина, адаме хьаьжжина, тӀетоха дезаш долу хӀума а хуьлу, дӀадаккха дезаш хӀума а хуьлу, амма вай балхаца муфтиятехь тхо долуш, маьждигехь тхо долуш, вай паччахьо арабаьккхина болу болх, иза чӀагӀ а йина, вайн юкъе а йиллина, вай лелош йолу концепци яра. И концепци болу болх, иза адам дуьнен чохь даха мел деха, и болх цу тӀехь бан безаш нисло, ца бича адамийн дахар нис ца ло. Цундела дукхах хьолехь вай дӀабуьйцуш болу болх, вай паччахьо тӀедиллина долу декхаршах терра, цу тӀехь дӀагӀур болуш бу, амма хийца дезаш хӀума хилахь, иза кӀезиг-мезиг хӀуманаш ду уьш, Дала мукъалахь, вай дага а долуш, вай Ӏелам-нахах дага а долуш, вай хьалхе лелош болу кхетам болчу нахах дага а долуш, цу тӀехь белхаш Дала мукъалахь дийр ду. Болх, хӀинцалц цхьабина болу болх, иза вай хилла йолу, вай хилла болу кхиам, махкахь хилла болу кхиам, иза вай куьйгалхо хьалха хилари, цо деш долу хьехари, цо луш болу кхетами хилар бахьана долуш, яра кхиамаш хила а хилла. Цу тӀехь Дала мукъалахь кхин а дӀадаха нийят долуш ду вай, Дала мукъалахь. Хийцамаш хилахь, кӀезиг долу хийцамаш хир ду, кхин баш хийцамаш хир дац, хӀунда аьлча вай арабаьккхина болу болх, цунах боккха кхиам хуьлуш, адамийн боккха пайда а хуьлуш, и болх дӀабуьйцуш бу Дала мукъалахь. Мы знаем, что департамент проводит активную работу по воссоединению распавшихся семей. Будет ли эта деятельность продолжена? Вай жима хьалхо ма-алла, цхьадолу белхаш, департаменто деш долу белхаш хуьлийла уьш, дин урхаллица деш долу белхаш хуьлийла уьш, ша-ша волчу меттехь имамаш деш долу белхаш хуьлийла уьш, и белхаш уьш сацо йиш йоцуш белхаш ду. Вайна юкъе тахана эгаш долу хӀуманаш, вайна юкъахь тахана хуьлуш долу хӀуманаш, уьш Дала адам кхоьллинчу хенахь дийна дуьйна дахьа, Дала адам кхоьллинчу дийна дуьйна дахьа хьадогӀуш белхаш ду. Цундела адамаш вовшахкхеташ мел ду, адамаш юкъахь дон йохк-эцар лелош мел ю, адамаш доьзалш кхолла лууш мел бу, и белхаш ца дича ца довлуш белхаш ду уьш. Цундела цу тӀехь вай протокольный порученеш ю уьш паччахьо йина йолу. Цу тӀехь белхаш Дала мукъалахь дӀагӀур ду. Цхьайолчу хенахь и белхаш алсам долу, цхьайолчу юкъана и белхаш, оцу белхий чехкала эр ду, оцу белхий чехкала мелла а юха озабелла а хуьлу, хӀунда аьлча адамийн дахаре хьаьжжина хир ду и. ХӀунда аьлча цхьа юкъ йогӀу адам тийна теппала Ӏаш, цхьа юкъ йогӀу доьзалш дукхах кхуллуш, цхьа юкъ йогӀу йитар, цӀе яийтар кӀезиг луш. Цундела цу юкъахь белхаш дийр долуш ду, протокольный порученеш исполнять йийр йолуш ю, хӀинцалц йинарш цу тӀехь тидам бохуьйтур болуш бу, амма цу тӀехь белхаш сецар дац аьлла хета суна. Аслан Муслимович, и практика кхечу регионашкахь яц боху, нету такой практики в других регионах, как у нас, да, по восстановлению браков распавшихся. Как вы думаете, с чем это связано? Может, наш менталитет или почему именно наш регион как бы показывал пример другим? Насколько я знаю, из других республик приезжали и интересовались. Вай цкъа уггар хьалха доллучу хӀуманна хастам Далла бу. Далла хастам бар вайна тӀедугӀуш ду. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала шайна дина долу диканаш шуна дагардан дуьйладича, шу дагардина дер доцуш, Дала оццул диканаш дина вайна. Адам хьажа доладелча, ойла дуьйладелча, масалан, кхечу регионаш хьалаьцча, кхечу къаьмнаш хьалаьцча, Делахь, доьзал боьхча а бала ца хета царна. Доьзалш хьа а даьхна, детдоме дӀаделча а бала ца хуьлу царна. Масалан, къоман юкъахь цхьа даккхий хӀуманаш эгча, чӀираш эгча, цу тӀехь дона кӀеззиг гӀайгӀа а, сингаттам хуьлу церан. Делахь Далла хастам бу вай къам иштта ца хилар. Вай къам даиман къаьстина хилла кхечу къомаш юкъахьа, вовшийн дог лазарехь, йиша-ваша вовшийн дезарехь, лулахой вовшийн безарехь, вовшийн гергарлонаш леладарехь, вовшийн доьжна долу хӀума сихонца дӀадерзо гӀертарехь, цу юкъе маслахьате леларехь, даимна къаьстина хилла ду вай къам. Цу тӀехь Далла хастам бу. Далла хастам бу. И санна долу гӀиллакхаш вай дайша вайна дитарна а, и гӀиллакхаш лардеш вай хьадарна а Далла хастам бу. Амма кхидӀа долчунна а, кхидӀа долчу тӀаьхьенна а, тӀаьхье-тӀаьхьенна а и санна долу гӀиллакхаш дита агӀо ян еза вай. И санна долу гӀиллакхаш дита агӀо ян еза, и санна йолу инструменташ эр ду-кх вай дона, и санна болу гӀирс тӀаьхье-тӀаьхьенна а бита безаш бу и гӀирс. Цундела кхоьллина ю вай махкахьа, кхоьллина йолу концепция бохуш йолу, по духовно-нравственному воспитанию бохуш. Цу чу доьгӀуш ду и шадолу белхаш. Вайл хьалха гонахь, мехкашкахь и болх бина бац. Бина а бац, делахь цу ларах бахка лууш нах дуккха а бу, и лар езаш, цу тӀехь къахьега лууш нах дуккха а бу, делахь, шайн къоман юкъахь долу гӀиллакхаш бахьана долуш, шайн къоман юкъахьа вай санна гӀиллакхаш ца дисар бахьана долуша, и санна долу хӀума юкъа ца даккхалуша, цу тӀехь къахьоьгуш ду адамаш. Вайна хаа хӀун деза хьуна аьлча, дукхах хьолехьа адамийн дӀакхачо гӀерташ, адамийн довзийта гӀерташ, цхьа вон агӀонаш хуьлу вай къомехь. Вон агӀо йовзийта лууш, вон агӀо гайтийта лууш, делахь дона, 10 хӀума юкъахь хилча, цхьаъ вон хилча, исс хӀума хаза ду вай къомехь. Исс хӀума хаза ду. И хаза дерг кхайкхадарий, и хаза дерг гайтарий дехар дара сан, иштта вай хаамийн гӀирсаш карахь болчаьрга, вуьшта цаьргахь карахь ца хилча, вай бахархошка дехар дара сан дика агӀо, хаза агӀо, хаза гӀиллакх дерг, хаза цӀена дерг, хаза оьзда дерг вай къоман юкъе даржа а дахьара, вай къоме дӀа а гайтахьара, вай дан а ду уьш дӀагайта. Цундела аса сайн къамел долуш элира, хастам беккъа Далла бу. Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ, вай кху хьолехь хилар Далла хастам бу. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннате вай хьовса дуьйладелча, Дала доссийна долу Къуръаниг беш болу кхайкхаме вай хьовса дуьйладелча, вай кхета деза цхьана хӀума. И хӀун хӀума ду хьуна аьлча, нагахь санна адамийн, ша санна долу адамо шен динчу диканна, цунна хам бан ца хаахь, тӀаккха Дала динчунна хастам бан а хуур дац адамийн. Дала динчунна хастам бан хьанна хаьа? Дала динчунна хастам бан хаьа хьуна адамо шен дина долу диканна цунна хам бан хуучунна. Цундела вайна хаа деза вай паччахьо арабаьккхина болу болх, и вай хьалха дай хилла долу гӀиллакхаш, оцу хенахь хилла долу Ӏадаташ, уьш дендар, цу тӀехь къахьоьгуш вай паччахь хилар, иза вай Далла хастам бан безаш агӀонаш хилар. Масалан, вайна хаьа, чӀира гӀуллакхаш оцу белхана арадевлла, инзаре боккха болх бира вай махкахь. Цу юкъе дакъа лоцуш ша верг вара. Делахь дона, яра дин урхаллин болх бу аьлла а ца Ӏаш, юрт ерг а, шахьар ерг а, къам дерг, ша дерг хьала а гӀоьттина, вай махкахь чӀирийн гӀуллакх, дойнийн гӀуллакх дӀадерзийра. Цул тӀаьхьа доьзалш юкъахь йолу юкъаметтиг, дӀасакъаьстина болу доьзалш, да-нана ца гуш болу доьзалш, царна юкъахь маслахьат дан деза, церан юкъаметтиг тае еза, дӀаюьгуш ерг дӀайига еза, дӀа ца юьгуш ерг дӀасакъаьстинехь, берийн дона хир долу дахар билгалдаккха деза аьлла, и болх арабаьккхира. Цу тӀехь инзаре боккха болх бира. Хийла доьзалхо ву вайна баркалла олуш. Хийла доьзалхо ву вайна, вай бахьана долуш шен дайций, ненийций дӀавижа а хьалагӀатта а йиш йолуш. Веза-сийлахь волчу Дала диканца бекхам бойла вай паччахьна, веза-сийлахь волчу Дала кхин а диканехь са а дохийла-кх вай.